Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Pakistan in India akicha lheh jeng ta ti hi mu ahin. Ahile ipi bola Pakistan in India hi ahung kichat thah ham, ahilou vaile iti lang panga hi akichat ham ti ho hi tuni a hi houlimna hin seiu hitin. Hichea phat masa video langa jong chu kana sei tan, Indian Army ho thingnoi hon attack ana bol uvin, hitia chu gari chunga tou ho jouse athi e, mei in akang e tia jong chu na seiu ahitan, hiche chungchanga hi tua hi Pakistan ho hin India hin masanga banga Pulwama attack ana bolna tobang uva chu tua hi India te hin surgical strike ahin bol kit diu ham ti hi akicha lheh jeng uve tia hi article jat chom chom, Indian article ahin, ahilouleh international news ho a jong hi mu ahitai ti hi, hichea kona jong hi mu ahin, hichea jong hi gave leu chun Pakistan fear ti ahin, Pakistan akicha tai tua hi India in surgical strike ahin bol kit ding ham, hiche hapta khat sunga ahin bol diu ham, ahilouleh lha khat joule ahin bol diu ham, lha gup joule ahin bol diu ham ti hi koimachan kihelou ahin. Ahinla tua hiche Poonch kiti muna thingnoi hon army ana attack nauva hi avet vaile chun tua hi amahon asei nauva hi foreign ti chu Indian thingnoi hilouva, gamdang ho thingnoi ijat ham khat hin hichea hi pan ala e ti ahin, hichea chu India in jong hiche chungchanga hi iti pan la ding ham ti hi nasatah a hitia chu tua hi kihouna anei uva, ahilouleh hiche chungchanga iti lethuh ding ham ti ho jong hi nasatah India te hin angaito uva, tua jong hi Pakistan gamsunga base jat chom choma thingnoi training kibolna ho, ahilouleh thingnoi toh umkhomna ho, thingnoi training hoitah a pe ho hi, hiche ho hi hoilai lai mun ham, hiche ho hi hoilai target ding ham ti hi India in jong agot jing lai ahin, hijeh a chu Pakistan ho jong country khat hi dungjuia chu amahon jong information hi amu dan u ahin, hijeh a chu Pakistan ho tuletua hi akicha lheh jeng tauvin, India in itobanga hiche tobang attack kibolna chungchanga hi lethuhna ahin bol diu ham ti ahi amaho jong hi akiging uvin, chule nasatah in hiche chungchang ho houlimna anei uvin akicha lheh jeng uve ti ahin, hiche chungchanga jong hi amaho hiche Poonch a attack kibolna chungchanga diplomat ho ahilou vaile minister jat chom chom jong hin hiche attack na chungchanga hi India thipbeh a umponte, India in jong ipi ham khat a alethuhna khat vang hin bol inte tia hi Pakistan ho hin tuletua hi akichat lheh jeng u ahi ti chu hettheina diuva in seiu ahin, aban le hiche India gamsunga SCO meeting umna ding Goa gamsunga August lha le hin, hitia chu hiche lhakit le katina, lhakit le hin ahin nei diu ahin, hichea jong hi Doctor Jaishankar in aseina a chu ahile, hichea hi Pakistan Foreign Minister pa jong kahung ding ahi tia aseiyin, ahinla hichea hi itobanga Pakistan Foreign Minister pa India gamsunga hung hen lang meeting a hung jao jongle, atumbeh a hitia kihouna ho, regional summit sunga hi kihouna ho atumbeh a kihouna ho kineipi ponte tia jong hi tua a meeting hung masanga hi Doctor Jaishankar in hitia chu akhut ana kisil theng tai ti ahin, aban le hichea hi Pakistan Defence Minister pa jong hin hiche SCO meeting a hi kahung lou ding ahi, kajao lou ding ahi, kahung thei lou ding ahin, ahinla virtual meeting tua online meeting ho a khu kajao thei ding ahi tia hi, hichea hi ama hin virtually tah a hi attend dinga jong hi phondohna media ho henga hi ana nei tai ti ahin. Hitia chu Pakistan ho jong hi gucha adel louvin ajam e ti tobanga hi amaho le amaho hi hitia hi kigingmo uva. Hitia chu khat le khat hi India a kona hi jamdoh ding ahilouleh India a kichat dan ho chu hichea kona jong hi mu thei ahi ti ahin, ahinla tuletua India le China border hi boi lheh jeng ahin, ahinla Hichea hi China Defense Minister pa hin, hichea SCO meeting hi kajao ding ahi, keima tah a attend kabol ding ahi tia hi, China ho hin hichea hi, jao ding chungchang ahin seiyuvin, ahinlah tua hi Pakistan ho hin Indian kichat jeh a chu Pakistan Defense Minister pa hin hiche SCO meeting a hi kajao thei lou ding ahi ti joh ahi. Ama hin akhut ana kisil thengin hung talou dinga hi, kitepna ana nei tai ti ahin. Ahinlah hichea hi lhamasa langa chu, news jat chom chom in ana seina ho gave leu hen. Hichea hi India le Pakistan kikah a hi nasatah a gal aum ding hi tahsan ahi tia hi, hichea hi mi atamjo pi hin predict ana bol uva, aginchat dan ho jat chom chom ana sei uva. PM Modi in leadership apoh sunga hi India le Pakistan kikah a hi ichan ham khat vang boina hung um intin, hiche teni kikah a gal hung um tei ding ahi tia hi nasatah a miching mithem ho chun hitia chu aginchat dan ho jong hi media jat chom chom a hi phondohna ho ana nei uve ti ahin. Ajeh chu hichea hi India le Pakistan kikah a aboina ho hi ivet na hile chun ichan ham khat na hi hiche sei thei lou ahin. Ahinlah tukum a hi imacha India in pan alah louna hi ihet soh kei u ahin, G20 summit India gamsunga um jeh a hi Pakistan in hiche chance la a India te hi asuhboi jing ahin, ahinlah India in hiche G20 summit akichai tokah a hi imacha India gamsunga hi aboina sem lou ding ahi, hoitah a ventup joh a, ahin suboi ding ho joh hi, vendoh joh ding ahi. Hichea hi eihon imacha pan ilah nailou diu ahi tia hi phondohna ana nei u ahin, ajeh chu amahon amasa langa jong ana seinauva chu ahile Jammu and Kashmir gamsunga Pakistan hon atoupha ho jong hi abona kinunglah ding ahi, tua hi India in hiche lang hi focus kibol ding ahitai tia chu phondohna ana nei ahin, ahinlah hiche agamsunga 2023 a hi G20 summit jeh a hi neokhat hiche hi ana dalhah kit uva, India gamsunga hi cham le lungmonna aum thei a, G20 summit hoitah a achelhah theina ding bou a hi tuletu a hi India in pan alah jing ahi ti ahin, ahinlah hichea hi India in ana sei, US in thu ana sei kitna a chu ahile itiham khat a Indian gamsunga thingnoi hon attack ahin bol kit na ahile hichea hi US in jong India langa kipang intin thingnoi hin kap, hin suboi ho chu US in jong action achung uva action kila ding ahi ti chan geiya jong hi US in Indian support na jong hi thuphon ho jong ana nei ti jong chu mu ahin, tua jong hi Pakistan ho hin Ukraine gamsunga jong hi M17 helicopter ho engine ahilouleh spare part ho hi chohna ding chungchang ho kihouna anei uve ti ahin, tua jong hi Ukraine le Russia kiboina jong hi ichan ham khat na hi chelha jing nalai ahin, chule Ukraine te hin sum le pai kanei pouve ahilouleh, galvan ho kanei jou tapouve tia hi aphat chenga thuphon ana nei uva, UK ahin, US ahin, hitia chu European country jat chom chom jong hin, hiche Ukraine ho ana kithopi ahin, ahinlah tua hi Pakistan te hin hiche M17 engine ho ahilouleh spare part ho angaichat u ahitan. Hiche angaichatna chung uva hi Zelensky in ana seina chu Pakistan hon nangaichat u Mi-17 helicopter engine hihen lang spare part hijongle keihon ijakai kahin pe thei uve tia hi, tuletua hi 1.6 billion deal lang hi, hiche Pakistan le Ukraine hin sign bol ding ho hi agong uve ti ahin, ahinla hiche official tah a phondoh chu ahi naipon, ijakai hi final ahi naipon, hijongle tua hi Ukraine jong ready, Pakistan jong ready hita chu alang alanga hiche deal ho hi bol dinga hi phatsahna anei uve ti ahin, ajeh chu Pakistan jong hi agamsung hahsa ahin, chule agalvan ho jong hi atamsopi hi jahtheilou tobang ahilouleh agamsung uva hi galmanchah jat chom chom aum vanga hi thao hahsat jeh a hi ichan ham khat agalvan ho hi ajang thei pouve ti ho chan geiya jong hi mu ahin, phat masa a jong chu gave leu chun video jat chom chom hiche news hi ana viral lheh jing ahin, ajeh chu hichea hi Bajwa ihet diu ahin, ama hi masanga army chief ana hi ahin, aman ana seina a chu ahile Pakistan Army te a dinga tank ho hi tu le tu a hi war bolna ding condition ahi thei poi. Ajeh chu, Pakistan tank ho hi atamjo pi hi jah thei lou ngen ahi tai tia jong hi thuphon ana nei ahin, hijeh a jong hi ichan ham khat Pakistan mipi ho hin India langa na pang e tia jong hi ama hi ana eng ho nau comment jat chom chom ana nei na ho jong um ahin, ahinla hichea hi het thei diu khat chu aman hichea ana sei hi ijakai hi ana hetsa ahin ti chu ama ana lamkai laiya kona chu hichea a condition ho tank hi henlang, vanleng ho hi jongle ijakai hi ama hin condition ana hetsa ahin, hijeh a chu tu chunga jong hi media hon thudohna ana nei nauva hi Pakistan Army hon, India toh kidou ding na got jing vang uvin, hichea hi Pakistan tank atamjo pi hi working condition ti chu galbolna thei condition a um ahi tapoi tia jong hi thuphonna ana nei in, chule hiche tank khenkhat ache thei ho, akijang thei ho jong hi thao umlou ahi ti chan geiya hi ana sei in, vanleng ho jong hi inei nauvin ahinla hiche ho a jong hi thao inei jou pouve ti chan geiya hi hiche Bajwa hin, journalist ho henga hi ana sei in ahile, Pakistan mipi ho hi ichan ham khat a ama chunga jong hi alunghang e ti ahin, ahinla aman ana sei ho hi thudih ahi. Ajeh chu Pakistan gamsung hahsat dan, neh le chah hahsat dan, a gamsunga tui ahung let dan ho jong chu ihet soh keiu ahin, tu le tu a hi Pakistan gamsunga hi sum le pai jong umlou chule, thao jong hita nei jou lou ahi tah jeh uva chu a tank ho jong hi kum ijat ham khat jah lou a hita chu amo koi dan uva hi um phat na chu a tank ho jong hi jah thei lou ngen ahi tan, akijang thei sun jong hi thao kinei lou ahi ti chan geiya hi ana sei. Hijeh a chu ama hin hichea journalist pa ihet diu ahin, hichepa henga hi ana seina ahin, aman ana seina a chu ahile, eihon India toh kidou ding iti jing vang uva hi eiho dinmun hi incredible ti chu, aboi aboi jeng tina tobang ahin, hiche India toh kikaptona dinga chu eiho dinmun hi ahahsa lheh jeng e tia hi ama hin thuphonna hiche journalist pa henga hi, ana houlim e tia jong hi mu ahin, hijeh a chu India te hin imacha igel lou vang uva Pakistan te hi ha kigotna kigong ahin, ahinla agam condition hi ivet na ahile chun galvan jong jah thei lou, ajah thei sun jong hita chu thao nei louva jah thei lou thotho ahi kit tan ahile, tu le tu a hi Pakistan gamsung hi aboi lheh jeng in, hijeh a chu helicopter ho jong hi akhenkhat chu a engine se ta ahilou le a spare part umlou jeh a jah thei behseh ahi talou, semphat ding ti jong le a spare part aumlou jeh a chu aboi uve ti ahin, hijeh a chu a spare part ho jong hi, Ukraine gam hi tu le tu a gal umna mun ho a hi amahon deal abol uvin, hiche ho a kona hi order bol ding ho jong hi agong uve ti ahin. Hiche Mi-17 jong hi het diu khat chu Russia te sem ahin, ahinla hichea hi, Ukraine in engine ho hi ana sem ahin, hijeh a chu Ukraine hin abona vang hi, hoitah a pe ding ti hilouvin, tua Pakistan ho apeh got chu engine nadei uva ahile engine kasempeh thei uvin, a part jat chom chom ho nadei uva jongle hiche ho jong chu kape thei uve tia hi, Ukraine ho jong hin Pakistan toh hin deal ana bol uve ti ho chu ihet theina diu le ipi bola tu le tu a hi Pakistan in India hi akichat lheh jeng ham ti ho neokhat ahi akichat nau ajeh ho le, iti lang panga Pakistan gamsung hahsat dan ho le, boi dan aum jeh a chu, India iti dan a akichat u ham ti ho. Hiche ho chu neokhat iga hetthem na diuva tunia, Kuki channel a eipao va ihung ledoh thei ho hiche chan chu ahin, ihetthem soh kei diu katahsan in, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.